baik sè bâdâ è attas angghâr, sè bâdâ è attas pentas, otabâ sè bâdâ è bâbâna terop bâgiyân lao'. Bân sadhâjâ ibu sè bâdâ è ampèr tèmor tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ sareng amolja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan kasempatan mangkèn sareng Allah èparèngè takdir adhângghi apolong dalam rangka ngajhi. Meskipun molaè ghellâ' bi' Allah èpatoron rèsè' otabâ ojhân, karna nang bârâ' mangkèn, lakar bâktona ojhân. Dhâddhi, mon bâktona nang bârâ' pas ojhân, nèka bânnè kèng ta' nyarang. Lakar kèng lakar bâktona ojhân. Ojhân. È Bhângkalan nèka bâdâ sèttong kèyaè seppo asmana Kèyaè Haji Abdullah Sakhol. Abdullah Sakhol nèka termasuk cicit dâri Syaikhona Kholil Bhângkalan. Nèka toman ècabisi sareng masyarakat. "Kèyaè, nyo'on barokah." "Bâdâ ponapa?" "Dhân kaulâ abâdâ'aghi acara nyo'on barokah ma'lè ta' ojhân." Èjâwâb sareng Kè Abdullah, "Ghâmpang mon terro ta' ojhân." "Ponapa, Kèyaè?" "Sè partama, maca Ayat Kursi nem kalè. Sè nomer duwâ', Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna tèmor." Artèna kadhi napa? Mon èsabâ' è nang bârâ' nèka pagghun saleddhung, è. Bânnè kèng ta' mandhi, bânnè kèng ta' nyarang, lakar bâktona. Tapi justru para bapak ibu hadirin, haul ketika ojhân ka'dinto lebbi saè tèmbhâng haul sè ta' ojhân. Apa-napa mè' saka'dinto? Sampè' è Bhângkalan ka'dinto bâdâ kèyaè seppo ka'dinto messen dâ' pottrana, "Sènga', Cong, mon budiyân engko' èyaholèn, pateppa'aghi ka ojhân." Ternyata bâdâ sèttong hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sè adhâbuwâghi bahwa ketika adu'a ka Allah, ketika bâdâ pamaosan untuk orèng sèdhâ, pas kabhârengan kalabân ojhân, maka sè dhâddhi pamaosan ka'dinto ta' ètolak otabâ ètarèma sareng Allah. Karna bâdâ sèttong hadis bahwa du'a sè bi' Allah nèka ta' ètolak. Du'a sè bi' Allah ètarèma inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân kadhi mangkèn. Sè nomer duwâ' saè, ajunan pas ta' bisa plena. Dhâddhi, baik sè pidato nèka dhâggi', baik cocok ta' cocok, kita pun. Jhâ' molèya ta' bisa, bisa. Nèka saè, dhâddhi Allah madhâddhi jhâlân barokah. Amin. Allahumma. Amin. Para bapak, para ibu sè èmoljâ'aghi ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ èman-kaiman termasuk malem è acara RJ neng daerah Bandung. Ka'dinto ajellassaghi setiap orèng sèdhâ sè abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ sareng ajunan nèka ta' onèng orèng nèka saè ponapa bhunten. Orèng ka'dinto ollè adzab otabâ ollè nè'mat. Yang jelas, mon bâdâ orèng maso' ka dâlem kobhur, ternyata è dâlem kobhur ka'dinto orèng èparèngè nè'mat, maka orèng nèka bhâkal maso'a sowarghâ. Kèng mon orèng è dâlem kobhur ka'dinto èsèksa sareng Allah, maka budiyân è akhèrat bhâkal maso'a naraka. Sesuai hadis baginda Rasul sè ètolès sareng Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah, faman salima minhu fama ba'dahu aisar, wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyad." Kènga'è orèng sana lao' dan sekitarnya, kobhurân nèka bânnè akhèrat. Kobhurân nèka pamisa antara alam dhunnya bân alam akhèrat. Dhâddhi mangkèn nèka ghi' tadâ' orèng maso' ka akhèrat. Akhèrat nèka èssèna mahsyar, mizan, hisab, sirat, sowarghâ bân naraka. Mangkèn nèka ghi' tadâ' sè ka akhèrat, kabbhi bâdâ è alam barzakh. Barzakh nèka artèna pamisa. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Barzakhun nèka pamisa. Dhâddhi sampè' aèng tasè' bân aèng tabâr nèka bâdâ barzakh, bâdâ pamisa sè sèttong bân laènna ta' bisa tembus. Persis antara alam dhunnya bân alam akhèrat nèka èpèsa kalabân alam kobhur, sè è dhunnya ta' bisa ka akhèrat, sè akhèrat ta' bisa ka dhunnya. Nèka barzakh. Bâdâ è ka'dimma erroh orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto? Ulama bhidhâ pendapat, bâdâ sè adhâbu mon errohna orèng saè fi a'la illiyyin. Mon errohna orèng mukmin kadhi kaulâ ajunan, mu'allaqun bainas sama'i wal ard, aghântong antara langngè' bân bhumè. Mon errohna orèng sè mellèng, orèng sè ta' saè, fi sijjin, bâdâ tempatnya nyamana sijjin. Ka'dinto coma pendapat melalui ijtihad. Aslina ta' onèng bâdâ è kamma erroh nèka. Manossa tadâ' onèng. Aponapa sabâb? Karna setiap ulama sè melakukan penelitian ka alam barzakh sampè' mangkèn tadâ' abâli polè. Dhâddhi ta' onèng sè tanya'aghi, tanya'aghi ka sèra tadâ' onèng. Sè jelas kaulâ bân sampèyan bânnè masalah kodhu onèng è ka'dimma tempatta alam barzakh. Sè penting kaulâ sareng ajunan iman ka Allah bahwa bâdâ alam asmana alam barzakh. Orèng mon salamet è alam barzakh nèka, nèka okoran bhâkal maso'a sowarghâ. Pasèra'a saos orèng nèka sè calaka è alam barzakh, nèka bhâkal maso' naraka'a Allah. Lha, coma kaulâ sareng ajunan, meskipun ta' onèng orèng ka'dinto salamet ponapa bhunten, meskipun kaulâ ajunan ta' onèng orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ, èsèksa napa èadhâb è dhâlem kobhurân, ta' onèng. Sè palèng penting, orèng nèka saè ta' saè, nèka ca'èpon ulama bâdâ tandhâna. Pasèra orèng sè andi' tandhâ empa' ka'dinto, orèng nèka saè bân salamet mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, mè' èpangghi jhâ' orèng sèdhâ nèka salamet è ajunan Allah. Mè' èpangghi jhâ' orèng sèdhâ nèka maso' sowarghâ. Tandhâ sè partama èngghi ka'dinto, dhâri hadis Ghustè Kanjeng Nabi, ètolès sareng Imam Ghazali, Kanjeng Nabi adhâbu, "Man mata yaumal jumu'ah au lailataha." Pasèra orèng sanalao sè sèdhâ teppa' ka malem Jum'at, otabâ sèdhâ sèyangnga arè Jum'at, "falahu ajru syahid," maka orèng nèka bi' Allah èparèngè ghânjhârânna orèng sè sèdhâ syahid fi sabilillah, "wa waqa fitnatal qabr," bân Allah ajâgâ dhâri fitnana kobhurân. Mon bâdâ orèng ka'dinto sèdhâ teppa' ka arè Jum'at, otabâ malem Jum'at, maka orèng nèka salamet dhâri sèksa kobhur, alias è dhâlem kobhurân ta' èsèksa sareng Allah. Amin, Allahumma. Terro ta' terro matè Jum'at? Dâmmarèyaghi. Mangkèn kan ghi' mènggu, kan? Mandhâr ta' matè Jum'at dâteng, mandhâr matè budiyân, kèng mandhâr teppa'a ka Jum'adhân. Amin. Amin, Allahumma. Mandhâr ghi' lanjhâng apatobhâdhân, ghi. Aslina ghi mon ommat Nabi Muhammad nèka, omorra nèka ta' abit. Mangkana hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in. Omorra ommat Kanjeng Nabi nèka coma antara 60 ka 70. Mon noro' Kanjeng Nabi, 63 kaulâ bân sampèyan sèdhâ. Cuman, kongang, omor sampè' 100 nèka kongang. Bi' Allah mandhâr ghi' èpadâpa'a ka 100 lèka. Sè penting sehat. Jhâ' rèpot manossa nèka. Èkabâlâ matè tako'. Kèng mon èsoro odi' ta' matè, padâ tako' ghi. Ghellem mon èro jhâ' sèdhâ sampèyan. Ka' kamma, Ka', mon pas ta' sèdhâ. Omor la 200. Panèngal ta' nèngalè. Ghighi tadâ' sakalè. Bhâdhân gheddur. Abinèyan ta' bisa. Orèng matè kabbhi, pas ta' matè bi' dhibâ. Tinggal torè sèdhâ, sè penting dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin, Allahumma. Mon masalah matè nèka ta' nèngka sossa, ta' nèngka ruwet, ta' nèngka rèpot. Sè penting mandhâr andi' sango, sehingga kaulâ ajunan salamet mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena matè nèka sunnatul hayah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap bâ'-abâ' nèka torsa matè. Napa-napa polè sè anyabâ, sè ta' matèya. Makè sè ta' anyabâ, mon marè odi', pastè torsa matè. Ghi bhungkana jhâdhi nèka maksodda bhungkana kurmis. Nèka kan ta' anyabâ, matè. Napa-napa polè kaulâ ajunan sè anyabâ, jhung matèyan polè. Ta' osa kasossa masalah matè, sè èkasossa tako' ta' andi' sango. Mandhâr bi' Allah èparèngana kasempadhân bisa andi' sango sèdhâ, sehingga kaulâ ajunan salamet mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Panèka sè partama, pasèra'a bisaos orèng nèka sè sèdhâ malem Jum'at, otabâ sèdhâ sèyangnga arè Jum'at, tandhâ orèng nèka salamet mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng tandhâ ka'dinto bânnè nonjhu'aghi mon matè è salaènna Jum'at, pas calaka, bhunten, Ka'. Karna tandhâna orèng bhâghus nèka bânnè karo kalabân arè, bânnya' marèna bhâkal èsebbhuttaghina. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sèdhâ lo' teppa' ka arè Jum'at, bânnè pas calaka. Karna tandhâ saè nèka bânnè kalabân arè tho' tandhâna, bâdâ tandhâ sè laèn. Sè nomor duwâ', ma' èpangghi jhâ' manossa ka'dinto salamet mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri tandhâ ketika sèdhâ. Ponapa polè tandhâna? Sè nomor duwâ', bâdâ sèttong hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sè ètolès sareng Al-Imam Nawawi dalam kitab Nihayatuz Zain. Kanjeng Nabi adhâbu, "Irqabu mautakum tsalatsa." Èng sanalao, mon bâdâ orèng ngadhinggâl omor, coba bi' sampèyan tètènè mayyit nèka bâdâ tello' parkara dhâri tandhâ bhâghus. Mon bâdâ sè tello' nèka è bâdânna mayyit, berarti sè sèdhâ nèka kèng salamet. Sè partama ponapa? Sè partama tandhâ jhâ' bahwa salamet èngghi ka'dinto irqul jabin, dhâina apellowan. Bâdâ orèng matè, dhâina nèka pas bâcca, ngremmes pello. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, irqul jabin, tandhâ bahwa orèng sè sèdhâ nèka husnul khotimah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, tètènè, mon bâdâ orèng sèdhâ, mon pas sampè' la sèdhâ, kèng dhâina pas ngremmes pello sè bâcca, berarti nèka husnul khotimah. Nèka bâdâ hadis, ya, dalam kitab Nihayatuz Zain, bi' Kanjeng Nabi. Nabi èdhâbuwâghi, ètolès sareng Imam Nawawi. Sè nomer duwâ', ponapa tandhâna jhâ' bahwa manossa sèdhâ nèka tamaso' orèng salamet mongghu Allah? Dzarful ain, aghilina aèng tèngal. Sèdhâ kèng tèngalla bâcca' aghili aèng tèngal. Nèka nonjhu'aghi orèng sè sèdhâ nèka kèng husnul khotimah, kèng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', wantisyarul munqarib, èlong nèka pas sekkar. Kapan matè èlong nèka pas jân-rajân. Maka nèka tandhâ husnul khotimah, kèng rahmat Allah. Kèng rajâ dhibi', bânnè kèng teppa nyerra bintes. Karna ghulâ ghi' Senin kassa berangkat dâ' ka Pangkal Pinang, andi' pangajiân è Pangkal Pinang. Sebelum berangkat, nèka ghulâ ta' bisa nompa' pesawat, mon ta' rapid test antigen. Akhirnya ghulâ ates dâ' ka Sampang. Paèngellaghi bârâng lanjhâng nèka, nèka ghellâ' non pas maso'aghi ka èlong, cè'. Ca'na ghulâ kèr-pèkkèr, arè mon pas matè, mangkèn kèng ta' sahid, jân rajâ èlong. Cè' pas cè' dâlem sè sono'a. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ zaman sakèng nèbân nyano, jhâ' nompa' pesawat dâ' ka èlong naghin jhurâng. Pas èparajâ, molè dâri Pangkal Pinang ghulâ ta' ghellem ghi. Akhirnya pas èberri' sorat bâriyâ, sareng dâri kesehatan ta' osa ètes. Pas cè' sakè', kèng. Mandhâr bi' Allah dhuli tadâ' corona nèka. Mangkèn corona la marè nèka macem jân sara polè. Ghu'-lagghu' nèka pangajiân èlang polè. Karna mangkèn nèka la bânnya' tempat ta' nèka pangajiân molaè di-cancel. Bânnya' undangan sè èpaburu. Dhâddhi carèta lambâ' mangkèn nèka èbâlina polè. Lambâ' corona, pangajiân tadâ', sakola'an tadâ', mangkèn nèka molaè èpasara polè. Mandhâr sana lao' bi' Allah èpasalamet. Amin. Bhunten, mon Madhurâ nèka bi' Allah pagghun sè èjâgâ. Madhurâ nèka tamaso' orèng saè. Madhurâ nèka mon urusan ibadah ta' nèngghâ cegghâ. Èngghi napa èngghi? Dhimèn Madhurâ nèka tong-sèttongnga tempat bi' Allah sè èpasalamet dâri corona. Mangkèn corona èpasara polè, mandhâr salamedhâ polè rèng Madhurâ. È Jhâbâ nèka masjid èkoncè labâng. È Madhurâ, è kamma bâdâ masjid èkoncè? Adâ' jhâ' la masjid tadâ' labâng. È Jhâbâ Jum'at Prèi, è Madhurâ bâdâ Jum'at Prèi? Adâ' ka' èngghi, adâ'. Jhâ' mon è Madhurâ nèka pas ta' Jum'at, makè sapèna pas nolong, Jum'at. Jhâ' cem-macem malaku mon è Madhurâ mon Jum'at nèka. Mangkana bi' Allah rèng Madhurâ nèka èpabarokah. Amin, Allahumma. Amin. Odi' rèng Madhurâ nèka èpatennang. Kaulâ bân ajunan èpasaè. Bânnè kèng soghi rèng Madhurâ, kèng samporna. Bâdâ orèng nèka soghi bânnya' dhunnyana, kèng rejhekkèna ta' samporna. Andi' pèssè miliaran è bank, gajina bân bulân 50 juta, kèng makè la pèssèna atosan juta è bank. Makè la dhunnyana cè' bânnya', bi' Allah èberri' panyakèt sè anyama komplikasi. Akhèrra pèssè bânnya' kèng kakanan tadâ' maso'. Pèssèna bânnya' kèng bi' Allah èberri' panyakèt komplikasi. Orèng sè bâdâ ro'-warluwang, è ro' bâjâbâ. Ko' sapè, nyegghâ. Ko' ajâm, ta' bisa. Ètè', lo' bisa anis-manis. Wâ'-buwâ'ân, kolesterol ta' bisa ghi. Ghulâ bân sampèyan ta' andi' lako. Ghulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè. Kèng napa sè ta' maso'a, Ka'? Jhâ' maso' kabbhi dhâ'ârân. Èngghi napa èngghi? Èangka'è ko' sapè. Aram karo pèrèngnga sè ta' lowa. Èangka'è ko' ajâm, èkèl-kèl tolèng èpatadâ' sakalè. Marè èkèl-kèl pas èbuwâng tolèng. Bi' kocèng karo èciom, ta' èkakan, ta' endâ' kocèng. Bersè ghâllu sè èkèl-kèl. Kocèng sambi nyèmpang ngara agrugu, yâ cè' sarana pas ta' dinè sakalè. Èngghi. Orèng ghi' soghi lowar nèka sè terro bhunga nèka bânnya' modhâlla. Naghi entar ka Bali, naghi entar ka Malaysia, jalan-jalan ka Singapura, biayana atosan juta. Ghulâ bân sampèyan bhunga nèka ta' osa larang, tatangghâ bâdâ mokoddhâman. Haul, mokoddhâman Qur'an, iyâ, jhâm entar. Kapan molè pas èberri' amplop tong-ngèdhângan. Iyâ, aghâr sè molèya. Dâpa' ka roma èlèng-alèng tadâ' orèng pas èbukka'. Kapan èbukka' ètegghu' essèna 5.000. Kejjhâ' bân bhunga 5.000, jhâ' nga'. Dâgghâ èciom. Alhamdulillah. Ollè 5.000, arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi' ollè cahaya. Dhing 5.000 kèng bhungana luar biasa. Èngghi napa èngghi? Samporna ta' samporna? Tekka hajhât ta' tekka hajhât? Bânnè kèng soghi ghulâ bân sampèyan, kèng atè èpatennang. Alako bèca' è bâru, alako bèca' è Mekkasân kottha, panompang ta' nemmo. Ngèddhâi bèca' dhibi'. Padahal tèdungnga bèca' nèka malarat, cèthagghâ è bâbâ, sokona è attas. Mè' ngèddhâ, tennang pèkkèranna. Èngghi, orèng sè ghi' soghi jhu sèng malem, mon meddhem kol 9. Kèng sè cèr-ngècèran sampè' kol 2 ta' marè. Mèkkèrè debit, kredit, saham, pabrik. Ghulâ bân sampèyan napa sè èpèkkèr? Ta' osa marobbhu ghulâ bân sampèyan. Nèko pangajiyân ngèddhâ. Ajum'at, khotib maca khotbah ghi' ta' ollè saparapat, è bâbâ la ongghu bâllung kalè. Ternyata pèssè ta' bisa mellè ngèdhâ. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè kèng ngèdhâ, dho. Amin, Allahumma. Nèka nyamana tekka hajat, nèka nyamana sampor. Dhâ'ârân bisa kabbhi. Yang kaèsadi, bânnè karo sadina sè èdhâ'âr. Bâghi palapana pas èyellap bân nasèng. Pèrèng padâ paghâdhâlem langsung èbâ' ka lumari bi' bu dâpor, nyebbhu marè èkoraè. Sakèng dhâri bersèna, sala orèng sala lao' nèka bi' Allah èjâgâ, èpasalamet, adâ' sè andi' panyakèt rasara. Orèng ghi-soghi, sè andi' pabrik, andi' hotel ro' Jakarta, ro panyakèt rajâ-rajâ, Ka'. Sè palèng ringan, vertigo. Lha bânnè kè' cètak nyamana vertigo. Gagal ginjal, bân mènggu nèngghi èttap dârâna, cuci darah. Kanker kronis, tumor ganas, jantung, diabetes. È kamma sala lao' bâdâ orèng andi' panyakèt, nyamana enga' ka iyâ. Adâ' sè andi' panyakèt anyama nga' ka iyâ. Jhâ' lo' tomanè parèksa'aghi. Mangkana dâ' nyamana ghulâ bân sampèyan pon sakè', otabâna karo kè' cètak, kè' tabu', tepek dong. Apa paru-paru, apa jantung, ya ta' tao. Cuman ketika ta' onèng ka nyamana panyakèt, ghulâ bân sampèyan pas tennang, ta' kèr-pèkkèran. Èngghi napa èngghi? Tennang. Panyakèt mon parlo padâ bân sè è lowar. Kèng marghâ ta' onèng, ta' kèr-pèkkèran. Paghun èghibâ landu, paghun èghibâ langkong. Kita èghibâ marobbu', macem mo lagghu' matè. Kan tennang nyamana, èngghi napa èngghi? Orèng sè bâdâ lowar-lowar sè soghi, sè posang mon sakè'. Èghibâ ka Rangmanjangan, ta' bisa. Ngallè ka Jakarta, ta' bisa. Èghibâ ka Singapura. È sala lao', pon rèpot makè sakè' sara. Pala sara è madâjâ, èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. È kamma bâdâ sè ruwet, jhâ' adâ' sè ruwet rèng Madhurâ. Huwallazi anzalas sakinah fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah sè matoron katennangan, kaantengngan è atèna orèng mukmin, liyazdadu imanan ma'a imanihim, ma'lè ètamba kaimananna dâ' Ghustè Allah. Mandhâr kaulâ ajunan teppa' ka kalompo' ka'dinto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Nèka sè nomer dua. Sè partama, napa tandhâna sèdhâ nèka jhâ' saè? Napa? Bhâsa pèrèng. Sè partama, sèdhâ malem otabâ sèyangnga arè, sè nomer dua, bâdâ tello' tandhâ è bâdânna mayyit. Sè nomer dua, bâdâ tello' tandhâ è bâdânna mayyit. Ghi ka'dinto, bencana dâi, aghidina aèng tèngal, wa intisyarul munqarib, èlong nèka pas sekkar ketika matè, nèka tandhâna orèng husnul khotimah. Sè nomer tello', orèng nèka èpangghi jhâ' sèdhâna saè otabâ bhunten, husnul khotimah napa bhunten? Kènga'è, mon bâdâ orèng sèdhâ'â, ternyata sebelum sèdhâ sempat lèsanna adhâbu, "La ilaha illallah," nèka berarti tandhâ orèng saè. Nèka bhâkal maso' sowarghâ. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Kènga'è rèng sala lao', mon bâdâ orèng sebelum sèdhâ pas adhâbu, "La ilaha illallah, dakhalal jannah," orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ngèco' ghâllu, kapan matèya ngoca' la ilaha illallah. Bhunten, Pak, ca'èpon ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa nèka bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Orèng mon biyasana nèka alako jhubâ', ta' kèra bhâghus matèna. Mon orèng nèka biyasana adzikir ka Allah, insyaallah dzikir nèka èghibâ matè. Mangkana pabânnya' kabhâghusân, ma'lè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân bhâghus. Pabânnya' adzikir saè, ma'lè sèdhâ asembu dzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bân sampèyan istiqomah bân ba'da as-shalat, afdhalu dzikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anapa? Mè' èbiyasa'aghi ma'lè sèdhâ asembu dhâbu la ilaha illallah. Tahlil bâdâ orèng sèdhâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sè attas langghâr. Mon sè è bâbâ, laèn. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Can malaèkat, arè serius apa enjâ'? Cuman sè jelas, ketika sudah membiasakan dzikir tahlil, insyaallah sèdhâna kaulâ ajunan bisa ngèbâ tahlil, bisa ngèbâ kalimah la ilaha illallah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, kaulâ selalu messen è man-ka'emman. Jhâ' sampè' kandhâi laèn. Mon bâdâ orèng sakarat, nèka jhâ' dhâbuwin laèn, talkèn saos kopèngnga. La ilaha illallah. Jhâ' tor kadhâng majhâdhi' sara akalèngngerran. Ponakan entar pas negghu' ka bâuna. Pateggher, tè, pateggher. Nyambit ghutèna. Pateggher, pateggher. Bâi talkèn pateggher. Talkèn. adhâbu la ilaha illallah. Mangkana biyasana lakèn bu-kembung è bun tèmor. Mangkana bu mon bâdâ rèng matè, jhâ' kandhâi laèn, Bu. Ta' osa pantar, Ka'. Engko' mèsna iyâ, Ka', dhâddhi jhâlèkè. Mèsna iyâ enga', Ka'. Arapa makè ta' enga', Bu? Jhâ' orèng matè ta' parlo enga' ka sampèyan nèka. Talkèn saos, nalkèn rèng matè nèka jhâ' jâ-ngajâ. Jhâ' ta' santa', jhâ' nalkèn matè kènè' ka bong tèmor. Jhâ' jâ-ngajâ, è compo' nèka kampos nèka, è compo' ghulâ Bhângkalan. Nalkèn nèka saarè samalem ta' ambu sakalè. Pas èpakajâ. Ghi' tek-tegi ka kopèng, Ka'. Ontong sè maca ta' enga', jhâ' enga' è ghârâ ma'mowana, jhâ'. Jhâ' rèng nalkèn, nalkèn nèka ta' osa ros-terrosan. Mon la sè matè noro' bunte', "La ilaha illallah." Pas sè matè noro' bunte', "La ilaha illallah." Ampon nèka. Sè ètalkèn ambuwâghi, maca'aghi Yasin bân Ar-Ra'du, jhâ' talkèn kèya. Mon la sè matè noro' bunte'. Jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Karna sè èmaksod kalimat terakhir la ilaha illallah nèka bânnè pas la ilaha illallah. Pas mèrèng matè bânnè Indosiar kaè-kaè. Sè èmaksod kalimat terakhir la ilaha illallah nèka, samarèna adhâbu la ilaha illallah, ta' adhâbu laèn, sampè' matè. Dhâddhi makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn, sè matè lagghu' marèna dhuhur, sè pentèng dhâri adhâbu la ilaha illallah ka matè ta' adhâbu laèn, nèka maso' ka hadis, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah," nèka èjhâmin sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mangkana, nalkèn nèka mon la noro' la ilaha illallah sè matè. Jhâ' ghi' talkèn laèn, jhâ' kandhâi laèn, maca'aghi Yasin, maca'aghi Ar-Ra'du, jâgâ tako' akandhâ laèn. Mon akandhâ laèn, talkèn kalabân la ilaha illallah polè. Terkadang mon è compo' ghulâ pas ta' ambu sakalè saarè samalem, sè ètalkèn, "Allah, Allah, Allah." Amolè ghi' lagghu sampè' maghrib ta' ambu sakalè. Maghrib lesso ngara, ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu, apa ta' lem matè?" Ini ta' cekkel ra, apa ma' lè marè. Èghântè bi' embughâ, embughâ andi' lagghu sè santa'an polè. Allah. Allah. Apa mon sampè' 100 kalè makè kemmèna ngencat aja, Bu. Jhâ' ta' santa', jhâ' jâ-kajâ. Sè pentèng bisa èkèdingngaghi bi' mayyit, bi' orèng sè sakarat bân bisa ètoro'. Mon la ètoro', pon tinggalaghi, jâgâ tako' akandhâ-kandhâ laèn. Pon. Sè partama, èpangghi orèng ka'dinto saè, èpangghi orèng ka'dinto bhâghus, èpangghi orèng ka'dinto husnul khotimah. Sè partama èngghi ka'dinto ketika sèdhâ arè Jum'at otabâ malem Jum'at. Sè nomer duwâ', èpangghi jhâ' orèng sè sèdhâ nèka saè ketika irqul jabin, dhâina apellowan, wa dzarful ain, aghili aèng tèngal, wa intisarul munfarid, èlong nèka pas sajân rajâ. Mon bâdâ tandhâ nèka orèng sèdhâ, nèka husnul khotimah. Sè nomer tello', ponapa tandhâna orèng nèka saè? Sempat adhâbu la ilaha illallah sabellum nyabâ èdhâbu. Mandhâr kaulâ ajunan dhâddhiyâ kalompo' ka'dinto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè nomer empa', mè' èpangghi jhâ' orèng sè sèdhâ nèka saè. Mè' èpangghi jhâ' sè sèdhâ nèka ollè nè'mat è alam kobhur, ta' èsèksa sareng Allah. Èngghi ka'dinto, mon bâdâ na' potona, mon bâdâ kalowarghâna sè adu'aaghi ketika kalowarga otabâ rèng seppo nèka ampon sèdhâ. Nga' mangkèn nè, mon bâdâ acara du'a kadhi mangkèn, berarti sè sèdhâ nèka kèng salamet. Ibu Hani binti Musta'im. Bân kaulâ bângal nyaksè'è Ibu Hani Musta'im nèka orèng salamet mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' èpangghi jhâ' salamet, ghâjâ' tahlil bângella sè èatorraghi, ghâjâ' pamaosan, ghâjâ' sodako sè èparèngaghi ka sampèyan, èparèngè jhâjhân, èparèngè kacang, pangajiân ghi' ta' marè kacang la karè bâddhâna. Ghânjhârânna èkèrèmmaghi kabbhi ka almarhumah. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumatun." Tang ommat orèng sè nalao, jhâ' orèng sè èkanèserra bi' Allah. "Tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal." Bâdâ orèng sè nalao maso' ka dâlem kobhur, bi dzunubin kal jibal. Dusana padâ bân co' ghunong, rè. Padâ bân koncong ghunong, Ibunda. Sakèng dhâri rajâna dusana, rajâ. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Kèng kalowar dhâri lem kobhur, dusana tadâ' sakalè, ghânjhârânna bânnya'. Sè matè ghetton. "Aina li hadza ya Rabb?" Dhâri ka'dimma nèka? Mè' dusa tadâ' sakalè, mè' ghânjhârân bânnya'. Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi è dâlem hadis, "Bi du'ail ahya." Arèya marghâna sè odi' adu'aaghi. "Laulal ahya," jhâ' sakènga adâ' orèng odi' sè adu'aaghi, "la halakatil amwat," calaka orèng matè. Ca'na na'-kana' santrè nèka mantukka mafhum mukhalafana, pemahaman sebaliknya, mon ta' adu'aaghi calaka, mon èdu'aaghi orèng matè nèka bhâjjhrâ bân ontong. Dhâddhi Ibu Hani binti Musta'id nèka termasuk ka kelompok orèng-orèng sè bhâjrâ, karna èdu'aaghi sareng orèng sè hadir, termasuk kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Ontongnga, Ka', ontongnga polè. Mangkèn ajunan hadir ka'dinto nèka bânnè karo Ibu Hani sè èsapora dusana. Rèng seppona ajunan sè bâdâ è po'-compo' sè ampon adhingghâl dhunnya èsapora kabbhi dusana. Amin. Aponapa sabâb? Kanjeng Nabi adhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Ketika bâdâ sèttong ana' ca-maca bhâghus, andi' kalakowan saè, maka kalakowan saè dhi' ana' nèka mon ka rèng seppo ta' ghi' khosossaghi, aghili dhibi'. Sampèyan mangkèn ngosos Fatihah dâ' ka Ibu Hani. Kèng ka rèng seppona sampèyan mangkèn èkhosossaghi, ghânjhârânna padâ aghili. Ibu Hani èsapora, rèng seppona sampèyan padâ èsapora. Mangkana palèng ontong nèka mangkèn sampèyan sè hadir nèka. Ta' osa ngojhâng terop, ta' osa ngojhâng sound system, ta' osa ngojhâng kèyaè, kèng tinggal lèngghi ka kanto, èparèngè dhâ'ârân, èberri' berkat, rèng seppona dusana èsapora. Mangkana ghu-lagghu ta' osa nangghâ' pangajiân, hadir ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Sala biaya ta' lowang sampèyan èngghi. Rèng seppona èsapora. Amin, Allahumma. Amin. Èngghi. Tèghâl entar ka dhing orèng, bâjâ nangghâ' dhibi', Ka'. Nangghâ' dhibi' nèka ruwet, jhâ' ngojhâng biaya, bânnya' biaya. Sampèyan ta' osa jhâng-monjhâng, tinggal hadir, èberri' berkat, dusana rèng seppona padâ èsapora. Ghâmpang ta' ghâmpang? Hebat ta' hebat? Nèka. Èsapora mangkèn dusana kabbhi. Mangkana mon na' poto ka rèng seppo nèka ta' osa khosos. Wah, mangkèn bâdâ sè ngoca' è Bhângkalan, "Kok orèng ngèrèm tahlil, ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân nèka ta' dâpa', karna bâdâ dhâbuna Allah, 'Wa an laisa lil insani illa ma sa'a.'" Polana bâdâ ayat orèng noro' bunte'. È Bhângkalan bâdâ sè tandhâ' akon, bâdâ sè tandhâ' molodhân. Bâdâ pondhuk rajâ è Bhângkalan nèka, kebetulan kèyaèna andi' pemahaman kadhi ka'dinto. Ustad tugasna ampon menyebar, sehingga di Bangkalan ada tiga kecamatan tandhâ' haul, tandhâ' tahlil. Mon ètahlillaghi maso' naraka. Nyaman ca'na ghulâ mon bâdâ rèng matè mellèaghi kaplè' bhâi bân rèmi. Napa? Napa maènè rèmi, kong-nèngkong, antèngè bâto kopèng. Insyaallah sowarghâ sè dâlem. Ètahlil nèka maso' naraka, ta' dâpa' jâ pon. Ghulâ kabâlâ, ghulâ toman ètelpon rèng Malaysia. "Yai, dân ghulâ ngèssè'è pulsa ka HP-na. Coba tèngghuwaghi, maso'." Ètèngghu bi' dân ghulâ aèssè 50.000. Pulsa èkèrèm dâri Malaysia ka Madhurâ dâpa' ka 50.000. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin ka kobhurân, pas ta' dâpa'. Masa' malaèkat bhâkal aga pulsa jâ? Jâ rasa arapa? Ta' osa bahas kètab ghâllu. Abahas hadis dhâggi' bi' sampèyan èkaloppaè. Ghulâ polè ta' onèng. Ghulâ karè ngoca', "Qala Rasulullah, qala Allahu Ta'ala, qala ulama." Polè èkaloppaè bi' sampèyan. Apa ta' Ustad? Tao, Ustad ta' akola ta' buwâng-buwâng. Tèghâl ta' osa ngapallaghi hadis. Lagghu-lagghu bâdâ sè ngoca', "Iyâ, apa jâ' ghânjhârân ta' dâpa'?" Jâwâb, "Iyâ, apa jâ' dengan pulsa maso', pas Fatihah ta' maso' apa?" Gus Dur toman ètanya'aghi, Ka'. "Gus, orèng atahlil ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil jâ ka kobhurân dâpa' apa enjâ'?" "Dâpa'," ca'na Gus Dur. "Mè' èpangghi jâ' dâpa', Gus?" "Jâ' rèngan ghulâ mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Mon sampèyan ngèrèm Yasin èpabâli kèng ta' dâpa' mental, ta' èpabâli. Mon pagghun ta' parcajâ, pas bâdâ debat ka sampèyan, pagghun ta' parcajâ, ta' osa ngalla'aghi kètab, Ka'. La soro bi' sampèyan sanèka bhâi. "Yâ, Gus, pola ta' parcajâ, la matè kakè engko' sè atahlillaghi." Mon ta' dâpa' abâli polè, kèng mon dâpa' jâ' aghuliyân. Insyaallah ta' kèra aghuliyân, Ka'. Mangkèn nèka bâdâ sè ngoca' ta' dâpa'. Èngghi napa èngghi? È Bhângkalan, è Mekkasân ta' ngoca', tako' yâ mbâ' molèna ghulâ. Kèng bi' Allah madhârâ pasalameddhân. Amin. Ta' dâpa' jâ pon, ya Allah. Pas èkabâlâ bid'ah. Polana tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi. Pas maburu hadis, "Wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Dhâddhi orèng atahlil, orèng ngaholè, nèka bid'ah. Mon bid'ah, nèka sessat. Mon sessat maso' naraka. Naraka kabbhi rè, Ka', rè. Herra dulan. Ah, naraka cè' ghâmpang ongghu. Bid'ah nèka bâdâ duwâ', bâdâ bid'ah nèka hasanah, bâdâ bid'ah nèka sayyi'ah. Mangkana Imam Nawawi fi Syarhi Muslim adhâbu, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka bâdâ duwâ', jhâ' kora bid'ahaghi. Mon tahlil nèka mamaso' naraka, mon ngaholè nèka kalèro mamaso' naraka, mon ngaholè atahlil nèka kalakowan ta' bhâghus. Syaikhona Kholil Bhângkalan ta' kèra bâdâ rèng nyalasè, Bhuju' Batu Ampar, Bhuju' Laddhong, Pamekasan ta' kèra bâdâ rèng nyalasè, Asta Tèngghi Songennep ta' kèra bâdâ rèng nyalasè. Apa-napa kabbhi nèka mè' èsalasè'è polana waliyullah. Mè' wali, kalakowanna bhâghus. Mon lakona bhâghus, berarti tahlil nèka bhâghus. Karna Syaikhona Kholil, Bhuju' Batu Ampar, Bhuju' Asta Tèngghi, nèka lambâ' atahlil kabbhi, lambâ' ngaholè kabbhi. Mè' keramat mangkèn. Mailul qulub ilaihim. Atè pas lebur nyalasè kabbhi. Bi' Allah mè' èpalebur. Polana orèng ghi' bhuru nèka èkaleburi bi' Allah. Mon tahlil nèka sessat, mon ngaholè nèka maso' naraka, Syaikhona Syaikhona Kholil Bangkalan sampèyan? Toman nyalasè sampèyan ka Syaikhona Kholil? Sampèyan nyalasè ka Syaikhona Kholil Bangkalan, jhânapa'a saos, ta' kèra mangghi tempat è adâ', sakèng rammèna orèng, sakèng sella'. Kaulâ makè entar tengnga malem, pagghun bânnya' orèng, ebbis dâteng, ebbis dâteng. Dari mana, Mas? Dari Nganjuk. Dari mana, Mas? Magelang. Dari mana, Mas? Purwokerto. Dari mana, Mas? Yogyakarta. Sè dâjâ kolar-kalir ka Madhurâ nyalasè. Sè rèng Madhurâ dhibi' pahajhuwâl todi' bân arè' è lowar. Mè' keramat Syaikhona Kholil, Ka'. Bhuju' Batu Ampar, ghâjâ' ebbis maso'. Rèng sè dhibi' jhuwâl kalambhi lowar. Jhuwâl pèspès. Mè' bisa keramat. Lakona bhendher. Mon bhendher lakona, berarti tahlil nèka ta' kalèro. Jelas, ènggi? Bid'ah, mangkè ghulâ ngoca' bid'ah, nga' nèka pol-kompol, nga' nèka pamaos-pamaosan di bid'ah. Kèng bid'ah hasanah. Bid'ah nèka bânnya', sampè' Qur'an èbukuwaghi nèka nyabu bânnè bid'ah, ènggi. Dhâddhi mon orèng mangkèn ngoca', "Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar," kèng ta' sadar asllina. Qur'an anèng maca Qur'an sè èbukuwaghi. Kodhuna mon noro' Kanjeng Nabi, jhâ' maca Qur'an kassa'. Maca Qur'an sè èbâto saarè ka Mekkah. Tèngghu Qur'an sè èpaleppana korma. Jhâ' mokka' Qur'an, ngapallaghi Qur'an, bhâi. Jum'at nèka adâna mangkèn du kalè. Lambâ' nèka sakalèyan, Sayyidina Utsman èobâ du kalè. Bid'ah, kèng bid'ah bhâghus. Tarawih, bid'ah, Ka'. Kanjeng Nabi nèka lambâ' ta' tarawih, qiyamul lail nyamana. Bân Kanjeng Nabi nèka qiyamul lail è bulân pasa coma tello kalè. Tangghâl 21, 23, saghâmi' pas ta' kalowar kèya, tako' èwâjibbhâghi. Mangkèn mè' sabulân nèka tarawih. Nyabu bânnè bid'ah, bid'ah. Mangkana sareng Sayyidina Umar èdhâbuwâghi, "Ni'matul bid'ah hadhihi." Ghus-bhâghussa nè'mat yâ tarawih rèya. Ghus-bhâghussa nè'mat bid'ah yâ tarawih rèya. Tarawih nèka bid'ah. Kèng bid'ah hasanah. Dhâddhi kaulâ ghu'-lagghu' sampèyan. Mon bâdâ orèng ca'-ngoca' ta' padâ bân pemahaman kaulâ bân sampèyan, maghi surubanna padâ bân Batman, jhâ' toro', Ka'. Lepas surubanna, Pak, ngèlè' è budi tengghâ dâpa' ka sokona. Mon ta' padâ bân ajhârna sareng Kè Ali Makki, mon ta' padâ ajhârna sareng Kè Imron, dingghâl. Maghi surubanna ngèlè' ka tana, jhâ' du'aaghi rèng seppona. Èngghi, tè, du'aaghi bhâreng seppo kaulâ ajunan. Atè'-dântè'an du'a dâri kaulâ panjhennengngan. Sementara kaulâ bân panjhennengngan ta' sadar, bân arè sèyang malem sibuk kalabân dhunnya. Èngghi napa èngghi? Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna. Coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Pasoghi'i sampèyan. Pabânnya'è mobilla. Matè. Ta' kèra èangghuy mobilla jâ, Ka'. Pagghun ngangghuy kathèl sampèyan. Dhâddhi mon mangkèn sampèyan jhâ-ngajhâ mellè mobil ta' bisa, la mellè kathèl. Bâ, kathèl nèka tompa'an palèng saè, Ka'. Mangkèn bensin èpatadâ' è Madhurâ bân Bali. Sa-Indonesia èpatadâ' kabbhi bensin. Avanza nèka sossa mangkèn. Kathèl haram ta' kèra pèkkèr. Mon kathèl nèka napa-napa polè karo bensin, mangkèn la pompa èdhâbuwâ kabbhi ka kathèl nèka ta' pa-napa. Èngghi napa èngghi? Kor la sè mèkol pakanè pakennyang, pas roko' è Ji Samsu, makè mènta ngalto'-ngalto' sampèyan, Ka'. Ta' èpatal-talan, ghi. Ta' ruwet. Napa bhidhâna manossa nèka? Soghi bân mèskèn nèka napa bhidhâna? Adâ' bhidhâna, Ka'. Sè bhidhâ nèka napso è atè. Mangkana manossa lahèr nèka tanangnga marghâm kabbhi, jâ. Terro ding-dhibi'â kabbhi, terro nya'-bânnya'na. Terro jhungba-èbbâ'ânna. Padahal èlong-polong, èlong-polong, ta' kèra èkakan kabbhi. Kèng napso nèka macem terro ding-dhibi'â kabbhi. Èngghi napa èngghi? Napa bhidhâna, Ka'? Sè soghi andi' bherrâs 10 sak, kaulâ bân sampèyan andi' bherrâs nèng sakilo. Tèngghu mon adhâ'âr saarè, abi' bârâmpa sè 10 sak? Pagghun tello pèrèng, Ka'. Sè sakilo abi' tello pèrèng, yâ padâ. Apa? Ko' jhâ' rèng soghi mon ta' dhusak ta' ngakan, bânnè orèng ngap-sa'ap jâ, Ka'. Adâ' bhidhâna. Sè soghi andi' kalambhi bellung lumari. Kaulâ bân sampèyan andi' kalambhi nèng pèttong bigghi'. Tèngghu mon èangghuy. Ding sè soghi jâ èrampè bârâmpa kalambhi. Iyâ, pagghun ghân sèttong. Napa bhidhâna? Sè andi' kalambhi bânnya' bân sè andi' kalambhi duwâ'. Adâ' bhidhâna, napsona sè laèn. Sè soghi mellè kasor, kaulâ bân sampèyan tèdung è sangghâr è langghâr. Napa bhidhâna? Adâ', kapan ngèdhep padâ mèmpè. Masa' polana ka sangghâr pas ta' lem mèmpè sampèyan? Padâ, Ka'. Mala mon akemmè sossa'an sè ka kasor, jâ. Mon sè ka sangghâr tinggal sèra. Napa bhidhâna? Sèdhâ kaulâ bân sampèyan. Pasoghi'in. Pabânnya'è pèssèna è bank. Coma kaèn tello lapès sè èghibâ. Adâ' jhâi'ing, adâ' essa'. Mon parlo kaènna èmèlèyaghi sè palèng jhubâ'. Napa bhidhâna? Pamèskèn, ta' kèra abhângkang. Adâ' bhidhâna. Sè bhidhâ nèka bânnè masalah dhunnya. Tapè, akramakum. Orèng sè palèng molja mongghu Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Sè palèng bânnya' takwa, sè palèng bânnya' bhâghus, sè palèng bânnya' alako saè ka tatangghâ, sè palèng bânnya' ibâdâ. Tatangghâ andi' parlo, nga' mangkèn sampèyan hadir kabbhi mangkèn, padahal jân-ojânan osom lako. Nyangghu ta' rèpot. Nyangghu ta' ruwet bâdâ è roma, paghi' bâdâ pangajiyân, adhu abit rè kana'. Pas apidato macem lamari, adhu, ghi' lanjhâng polè. Mon iyâ la ta' nyaman. Bânnè kèng ta' ruwet sampèyan nèka. Bânnè pagghun hadir, kèng nyampornaaghi acarana tuan rumah. Kèng coman sampèyan mangkèn marghâ nyampornaaghi acara tuan rumah nèka, sampèyan bi' Allah èparèngè sowarghâ, sowarghâ khusus budiyân. Nyaman è sowarghâ, sehingga panjhennengngan nèka bâdâ tarèma mangkèn. Ghân hadir mangkèn saos nèka bi' Allah bhâkal èpamaso' sowarghâ. Amin. Amin. Karna mangkèn sè palèng penting sampèyan rabu nèka. Kaulâ dâri Bhângkalan maghi dâteng ka kanto, mon sampèyan tadâ'. Wah, kaulâ pidato, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Enjâ' rèng Jhâlâ pas akoto, ta' bârâs. Dhâddhi mangkèn sè palèng poko' panjhennengngan sè rabu. Mon karo kaulâ bhunten. Makè kaulâ rabu ka kanto, mon sampèyan tadâ' parcoma. Èngghi napa èngghi? Kaulâ ta' dâteng, sampèyan rabu kabbhi, atahlil pagghun dhâddhi ghânjhârân. Mangkana sampèyan nèka lako èdina'aghi mangkèn kegiatan è sabâ, kèng demi nyampornaaghi acara tuan rumah. Sowarghâ sampèyan mandhâr ètarèma bi' Allah. Amin. Mandhâr èpasèhadhâ sampèyan bi' Allah. Amin. Kenapa lè, Rabbul? Bân mandhâr bi' Allah èpalanjhâng omor sè hadir nè. Amin. Mandhâr bi' Allah sampèyan èpasamporna dhunnya akhèrat. Amin. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èangka' panyakèddhâ bi' Allah. Amin. Mon bâdâ sè andi' masalah, èpabârâs masalana. Mandhâr èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Cè' santang, marè manjhâr. Bânnè urusan manjhâr, urusan tekka hajhât, Ka'. Ka Mekkah nèka bânnè urusan soghi, urusan takdir. Bânnya' rèng soghi nèka ta' dâpa' ka Mekkah. Bânnya'. Bânnya' rèng malarat ta' lè-molè dâri Mekkah. Lakar romana è Mekkah, ghi. Wah, molè ka kanto, yâ. Bhunten nongguwân nèka. Dhâddhi, bi' Allah sè hadir, mandhâr ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Bân mandhâr kaulâ ajunan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Amin. Bân mandhâr kalabân hadir ka haul. Dhâddhi mangkèn nèka, kaulâ ajunan bisa'a long-molong amal, bân bisa'a aromasa jhâ' abâ' padâ bhâkal matè. Insyaallah, mon la aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè, insyaallah bisa'a long-molong kasaèan-kasaèan, kabhâghusân-kabhâghusân, sehingga bilâ saos kaulâ ajunan abâli ka Allah, abâli dâlem kabâdâ'ân saè, dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin. Allahumma. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Rabbi zidna wa waffiqna amalan. Coma Allah sè kobâsa, sè bhâkal odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa, pastè apangghi dâ' ka ajhâlla. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna amalan maqbulan. Sadhâjâ manossa bhâkalan molè dâ' ka Ghustè Allah, abâli polè, towa bân ngodâ padâ èpèlè. Amal ibadana èghâ bhâi lè ollè astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal Rabbi zidna. Wa waffiqna. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ caka'an lè'èrra, kasta bân tobhât tadâ' ghunana. Nyo'on sapora lo' ètarèma. Astaghfirullah Rabbal baraya. Rabbi zidna wa amalan maqbulan. Sè palèng penting ka'dinto, Ka'. Dhâddhi, Kanjeng Nabi adhâbu, "Kafa bil mauti wa'idha." Aslina untuk èghâbây mau'idhah nèka sè palèng saè nèka enga' ka patè. Dhâddhi, nangghâ' pangajiân, marabuwâ kèyaè untuk mau'idhah abâ' ta' mampu. Sèttong karo paènga' jhâ' abâ' nèka bhâkal abâli, bhâkal matè. Kan ghulâ bân sampèyan nèka sènta' toman dâpa' ka patè. Sibuk bi' dhunnya, bi' pèkkèran sè ta' dâpa'-dâpa', pangaterro sè ta' dâ-marè. Lambâ' dâ-adâ'ân terro HP, HP andi' ngallè terro sepèda, sepèda andi' ngallè terro ka mobil. Ponapa marè sèttonga ngallè polè, ta' toman dâpa' ka patè. Lagghu ghi' lagghu entar ka mantan, enga' ka mantan. Kapan ka mantan dâteng, dhâggi' malem entar ka bal-balan. Mèkkèr bal-balan. Kapan la marè entar ka bal-balan, sè malem lagghu entar ka pasar. Bhender, marè sèttonga bâdâ polè, marè sèttonga bâdâ polè. Dâpa' ka patè ta' èghâressa, ta' aromasa, tako' dâlem kabâdâ'ân ta' siap. Paènga' jhâ' abâ' nèka bhâkal abâli ka Allah. Ya Allah, bhâkal matèya. Sambi raghâ bhâdhân mon kadhibi'. Lagghu' kopèng nèka bhâkal èberri'i kapas. Nèka dâlâ bhâdhân nèka dâlâ. Bânnè tatangghâ, bânnè orèng, abâ' nè. Torè raghâ nga'-kènga'è. Kaulâ sampèyan mangkèn mon ghi' odi' kabbhi macem terro èkadhibi'in, terro kadhâng atokar bân tatangghâ, terro kadhâng sampè' tarètan èkaloppaè. Padahal kapan matè, bhunten ta' mèlo, Ka'. Èkala' sè laèn, napa ta' dhâgghâ èkatokar sè arebbhu' dhunnya, terro kadhâng karo kèng salandhu'ân sè èkarebbhu', terro kadhâng parkara seddhi, bân tarètan dhâgghâ so-moso, bân tatangghâ dhâgghâ ta' beccè' terro kadhâng. Padahal ketika èkala' bi' bân dhibi' ètamennè ta' ètamennè nèka èngghi. Kapan matè ta' mèlo, dhusana cekka' ka kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi, mon insyaallah hadir ka haul sambi nga'-ngènga'è jhâ' abâ' bhâkal abâli ka Allah. Ta' cè' santang napsona. Bi' napso kaulâ bân sampèyan ètang-kalantang, Ka'. Orèng nèka mon ghi' odi' bânnè karo èghibâ bi' napso, ètèng-bântèngngaghi. Èngghi. Mangkana mon aromasa ka patè, mon enga' jhâ' abâ' bhâkal abâli, insyaallah bâdâ èrèm, bâjâgâi nampa kana' jâ'-ngajâ', jhâ' rèngan bhâkal matè. Nèka kaulâ ngabâlâ sanèka bânnè pas kodhu mèskèn, Ka', bhunten. Polana kaulâ pidato sanèka, sampèyan pas ambu sè alako. Pas lagghu' ghi' lagghu' molaè sobbhu sampè' dhuhur, pas moter tasbih è langghâr ta' ambu sakalè. Enjâ' mattowana ngoca' dhi tèmorra tanèyan, "Moter tasbihna, Cong, kapan lapar kella dhâggi' tasbihna." Mon ta' terros sangar-sangar tasbih, bhunten alako pas semangat, Ka'. Tapè torè padâ tè-ngatè, jhâ' sampè' malebbi'i bâtes, karna kaulâ bân sampèyan bhâkal abâli ka Allah. Ta' èpangghi, Ka', bilâ sè matè nèka. Sè hadir ta' kèng polana ta' onèng, Ka', jhâ' matè dhâggi' lem-malem, jhâ' lagghu', abâ' tennang. Padahal ta' èpangghi, bâdâ sè ajamin, lagghu' ghi' odi' kaulâ bân sampèyan. Tèpès, Ka', antara odi' ka matè nèka bâtessa tèpès. Jhâ' tor kadhâng kaulâ bân sampèyan nèka kabinderrân bhâi matè. Tor kadhâng kèng ghi' cèthak robbhu matè. Tor kadhâng kèng ta' antem lèka robbhu matè. È compo' nèka ri'-bâri' kèng yom-ciyom, Ka', matè. Sepeda motor nyèyom trèk, Ka'. Santa' sè nyèyom èngghi. Ta' èghâressa, Ka', dhâddhi ta' kodhu sakè' sara rèng matè nèka. Ta' kodhu kèng kaulâ bân sampèyan aromasa tennang polana bârâs. Bâdâ jaminan lagghu' ghi' odi', Ka'. Katinapa mon pas dhâggi' kaulâ bân sampèyan èpondhut bi' Allah. Matè bân odi' nèka tèpès bâtessa. Ta' èghâressa. Ta' kodhu kodhu sakè', kèng orèng tor kadhâng nyangghu mon matè, nyangghu sakè' ghâllu, bhunten. Bânnya' orèng nèka bârâs matè tadâ' marghâna. Iyâ bânnya' orèng sakè' nèka tè'-dântè' ta' lem matè. Ètorot jhâ' patè. Mèk ka bhârâng sè matè. Cek. Cek. Tor kadhâng bân orèng sakè' sarè ghibâ ka roma sakè'. Pas ponakanna nyandhâ, pas ngoca', "Ghibâ molè bhâi bibi' jâ, arapa? Ta' kèra abit polè jâ kopèngnga la kerker." Ini bâdâ kopèng loros, Ka'. Èghibâ molè, yo. Padâ bâ' ka romana matè. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca' sè matè. Nèka mon urusan matè, Ka'. Dâ' sangan kaulâ bân sampèyan, ta' èmangkè. Torè nafsu nèka ghân dhiddhi', ghân dhiddhi'. Bânnè ta' ollè kaulâ bân sampèyan lebur ka dhunnya. Bânnè ta' ollè kaulâ bân sampèyan usaha. Semangat usaha. Kèng ibadah jhâ' sampè' kaloppaè. Mon ka dhunnya semangat, ibadah torè jhung semangat, Din. Alako mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, maorè bâkto tennang. Torè padâ ta' bisa adhibârâ, sambi nung-tènungan tasbih nèka. Astagfirullahaladzim. Aku dhusa. Astagfirullah. Tinggal ta' bisa adhibârâ, nyandhâr nung-tènungan, padâ tasbih nèka tegghu. Dhâbân sampèyan nèka mon èdhu para kèyaè ta' bisa. Kèyaè nèka kan asello'an tasbih. Ajhâlân sambi istighfar. Tasbih èkasello', kan. Kaulâ bân sampèyan ta' bisa mon asello'an tasbih ancor, jhâ' nunggu arè' bân lallu. Ta' bisa asello'an tasbih. Ini berarti ta' bisa alako bhâghus. Dhuhur rèpot, asar rèpot, sobbhu aghâr mangkata, isya la ngèdhep, maghrib pola semmo tennang, Ka'. Marè abhujâng maghrib torè sambi dhung-tèdhungan tasbih motor, "Astagfirullah, ya Allah, dhusa cè' rajâna. Astagfirullah, sapora'aghi, Pangèran." Insyaallah, mon la ghellem sadar sanèka. Pabânnya'è dhusana. Ghemmet è matana bi' Allah sapora, Ka'. Amin. Allahumma. Mandhâr teppa' kaulâ ajunan. Ibu Hani, salamet karna ampon èdu'aaghi. Pertanyaanna, kaulâ bân sampèyan ketika sèdhâ, bâdâ sè adu'aaghi? Belum tentu, Ka'. Napa kaulâ bân sampèyan matè dâlem kabâdâ'ân samporna bi' na' poto èrebbhu'? Napa kaulâ bân sampèyan matè ta' èpangghi è kapal ta' kellep? Orèng tadâ' tao, adâ' adu'aaghi. Kaulâ bân sampèyan lep-kelleppan è akhèrat, dhusa bânnya' tadâ' sè nyo'onnaghi sapora. Padâ ta' èpangghi. Kèng mandhâr bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Mandhâr salametta kabbhi. Amin. Mandhâr tekka hajat kabbhi. Amin. Bân mandhâr sadhâjâ padâ dhâddhi ahli sowarghâ. Amin. Allahumma. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Nèka mon sampè' dhâggi' ojhân pon, nèka laondhem di Morlao. Nèka mon asdina ghulâ maghi apidato sampè' 3 jam, sampèyan ta' kèra palèman. Jhâ' sampèyan nèka onjhângan. Maghi ghulâ 3 jam ta' kèra molè. Kèng padâ pa' ka bengkona ghulâ pahèpè suwè. Marghâna condhong atat holil, rowa. Engko' ta' ollè ngarè' ya ojhân polè. Ètèmbhâng èpè suwè bengkona ghulâ lawo' nyo'ona sapora mangkèn. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bâdâ bhâsa ta' saè, bâdâ kata'sampornaan. Dâri saghâlâ hal kakorangan, nyo'on sapora. Mandhâr lanjhâng omor, apangghi neng kasempatan sè laèn. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.